Y hola chicos, ¿cómo están? Espero que se pasó bien. Como que tengo de este canal, recuerden que yo soy Ninger85 y vamos a continuar con los tutoriales de cómo hacer cosas así de Minecraft. Y bueno, y hoy les enseño cómo hacer esta super fogata, les quieren llamar. Y bueno, para apreciar de eso vamos a ocupar los siguientes materiales. Vamos a ocupar piedra, ladrillos, infiedra. Sí, infiedra. Pues aquí pues cualquier cabeza. Pueden poner pues ahí. Pueden poner pues aquí cualquier cabeza, maceta y cualquier planta. En este caso yo la amapola. Y vamos a hacer una hilera de 8. 1, 2, 3, 5, 6, 7 y 8. Bueno, pues ahora la vamos a rellenar. Así es. Empecemos ya a rellenar. Bueno, vamos a hacerla simétrica. Vamos a poner 2 al lado aquí, arriba, pero vamos a dejar 2 de espacio. Pues uno encima, bueno, 2 encima, luego acá uno abajo. Luego en vez del césped le vamos a poner bloque inferior, le vamos a poner 2 y así. Y antes de que se me olvide poner barrotes de hierro. Ahora vamos a poner mechero. Luego, chavales, poner los barrotes. ¿Qué carajo hice? Vamos a poner los barrotes. Todo esto así, pues así pues ya les va a ir quedando. Y ahora vamos a poner cualquier pues adorno aquí. En este caso yo puse 2 cabezas de Steve. Luego acá puse pues sí de que maceta. Y adentro le voy a poner pues una amapola. Bueno, pues aquí pues yo les enseñé cómo hacer pues una fogata. Déjenme poner una espada. Y bueno chicos, espero que les haya gustado el video. Ya está arriba. Suscríbanse, den like y compartan. Los espero en el siguiente video. Chao, chao.